Tanemmirt a Kamal, tanemmirt-nwen akk kunwi iqeddcen ɣef tfaska-agi i d-teqqareḍ akka. Tagi tis rebɛa, akken s-inawin d aḥelluḍ i yettuɣalen d takerruct neɣ d tasaft. Safi, ad timɣur ncallah. Nnan-d sɛiɣ 10 dqayeq, ma twalaḍ ɛeddaɣ ciṭ, ini-d kan akka, amedyaz ad twaliḍ yesker s wawal. Ansuf yes-wen akk ihi, s lferḥ meqqren i d-usaɛen-agi. Amek ara d-bduɣ awal ɣef tmedyazt? Ɣef tmedyazt dɣa akked umedyaz, d acu d tamedyazt, d acu d amedyaz? Asefru amezwaru yeqqar-as amedyaz, tamedyazt. Amedyaz d awal, awal d asefru, asefru d nnwal n tayri d uḥulfu, deg uḥulfu i d-yettlal, s tayri i ikeffu. Amedyaz d amdan, d argaz, d tameṭṭut, d times, d aman, d lbaz, d tasekkurt, d ifer, d iẓuran, d targit, d ttbut. Tamedyazt treffu, tikwal tḥezzem, d anagi tettlummu, d azemni twezzem, d ddwa tesseḥlu, d tafrut tgezzem. Wis sin, akka wen-d-nniɣ akka, tamedyazt tesseḥzan, tessefraḥ, ihi tura nebdu akken ad necmumeḥ ciṭṭaḥ. Smektit-d akk asmi, abeɛda wigad-agi akk tsuta-agi neɣ nekkni, asmi teqqarem di likul zik, di taddart, aɣerbaz-nni n taddart. Asmi neqqar, asmi d aɣ-wwin ad nɣer, yexleḍ lḥir d tugdi. I nekkni si tesga s amnar, amzun ɣer ttalt lxali. Ttawin-aneɣ s uzuɣer, alammi nuɣ tannumi. Nuɣal neḥrec akk neẓwer, yal wa seg-neɣ deg wacu. Bran i ttjar deg Ẓerẓar, Meẓyan d amcum i umergu. Ccix n likul si Maṣer, ttxerrib di Tizi Uzzu. S taɛrabt i nessefqer, allaɣ mazal d aleqqaq. Imi tira s uzuxxam ur neẓri anda teṭṭerḍeq. Nuɣal neḥfeḍ askerker, ziɣ ma teshel asmi nfaq. Ṣṣbeḥ nettḥar d ayen kan ad naweḍ ɣer leqraya. Faḍma akken ad tẓer Caɛban, Caɛban ad iẓer Cabḥa. Nekkni seg wid yettqaran ma yehlek ccix neɣ ala. Mi nekcem yekfa umeslay, yal wa d acu i t-iceɣben. Takuzint ad tesseḥmay, ccix seg wid yezzuzunen, Ɛmer yettraḥ d latay, Ɛebderreḥman d isɣaren. Xas ḥerneɣ rebɛa lexyuḍ, ulac ẓẓerb i tirga. Saɛid daɣen ay yettexǧuǧuḍ, yella Picasso d netta. Yidir ay yesseknunuḍ lkaɣeḍ i Ferruǧa. Wa yewhem ziɣ ma ddunit mačči ɣef yicef n uzger. Wa yewhem amek i zzit ɣef waman tezga tufrar. Muḥend yelha d Taseɛdit, ur d-tusi ara yetḥeyyer. Ccix yefka-d timseɛreqt, yenna-k ttemrin fi tteɛbir. Asteqsi-nni d timfellaqt, ad naf irkeb-aɣ lḥir. Saɛid iddem-d tacabcaqt, yewwet-itt ar ddaw ucufir. Iḥemden, Iceɛbanen, Tifaḍmatin, Nwarat, tura ad d-ttmektayen acḥal i ẓidet teswiɛt asmi llan d imeẓyanen, asmi akken teshel tudert. Nniɣ-awen-d seg ucmumeḥ ar leḥzen. Wagi yeqqar-as, mi mfaraqen lɣaci. Mi mfaraqen lɣaci, akken d-usan d tirebbaɛ. Wi wwḍen s amnar ad d-yezzi, amzun d acu d-yemmekta. Ul-is yebɣa ad d-yini, imeslayen ur zmiren ara. Tarzeft-nni n lemwansa teṭṭef-iyi-d gar wid yeddren. Ufiɣ-ten-id ɣer tama, usan-d akk ad i-wansen. Kečč ay ul teɛna tyita, weḥd-k kan deg idmaren. Ad ttḥekkimeɣ di ṣṣura, sbeddadeɣ-tt nettat tettmir. Di leɛqel ur ḍmineɣ ara, ṣṣur ur iḥebbes itbir. Lekfer ur ilaq ara, ad t-neṭleɣ ad d-yettifrir. Cerkeɣ-kem akked yelli, ad d-imɣur mebla yemma-s. Cerkeɣ-kem akked Ṛebbi, ziɣ kter-iw ay yettalas, ad kem-cerkeɣ d usmekti i tselbi-s iḍ tilas. Ad nuɣal daɣen ar tigad yettcmumuḥen. Amek akkenni, amek akkenni, amek akkenni, amek akkenni, amek akken i s-qqaren, ma yili igenni-k d allen, ma iṭij-ik d acmumeḥ, ma d tafgeḍ mebla afriwen, ma txelḍ-ak targit di ṣṣeḥ. Amek akkenni, amek akken i s-qqaren, ma yili medden akk ṭṭsen, kečč terǧiḍ itri n ṣṣbeḥ. Amek akkenni, amek akken i s-qqaren, ma yili amzun d ddkir tɛellqeḍ ar yiwen n wudem, ma yid-s lweqt yettferfir, ma yuɣal Faruq d izem. Amek akkenni, amek akken i s-qqaren, ma yili ul-ik yeddekkir, ma yili iles-ik yeggugem. Amek akkenni, amek akken i s-qqaren, ma yili d yiwen n wudem i d ak-iččaččaren ussan, ma yili yiwen n yisem yuzzel ɣef yiles-ik am waman. Amek akkenni, amek akken i s-qqaren, ma yili ul-ik ay irekkem, iles-ik meskin d aquran. Amek akkenni, amek akken i s-qqaren, ma tettḥulfuḍ ddunit tenger, ma yella ulac-itt ɣer tama, ma tettergigiḍ am yifer, ayen akka ur d-yusi ara. Amek akkenni, amek akken i s-qqaren, ma ɣur-k yettquddur d sser, ɣas d awal n menwala. Amek akkenni, amek akken i s-qqaren, ma tettḥemmileḍ ajeǧǧig wicqa anida d-yemɣi, ma leɛmer-inek yesrifig, yal mi ara k-tḥaz s tmuɣli. Amek akkenni, amek akken i s-qqaren, ma ul-ik iger deg yirrig, ṣṣura-k amzun di tili. Amek akkenni, amek akkenni, amek akken i s-qqaren, d ayen nugi ad d-nemmekti, d ayen nugi akk ad d-naf. Amzun abrid n temẓi ur negir deg-s iḥuraf. Amek akkenni, amek akkenni, amek akken i s-qqaren? Mačči nugi ad d-nemmekti, nugad kra i nessendaf. Bon, tigad-agi akk tayri, akk temẓi, tura ad nuɣal, tura meqqrit, ad nuɣal ar tin n temɣer. Simi ttimɣureɣ. Simi ttimɣureɣ. Simi ttimɣureɣ. D acu i lemdeɣ simi ttimɣureɣ? Aḥlil yif ccah, tudert am targit, tidet am zzit, lekdeb ur t-ifdi wellah. Simi ttimɣureɣ. D acu ɣef cfiɣ deg wayen akk ẓriɣ, temɣer teǧǧuǧǧug, tawant tjehhel, tettcabi lbaṭel, ma d laẓ d aɛeẓẓug. I d-rriɣ s lexbar, di ṣṣbeḥ yella uẓar yeswan tameddit. Gar lekdeb d ṣṣeḥ, imeṭṭi akked lferḥ, tezga temlilit. D acu i kkseɣ? D acu i kkseɣ am taɛlact si ṭṭḍar d lḥir ɣef tyita? Tuɣmest n leɛqel, mačči kan d ugel yelhan i tuffẓa. D acu ssarameɣ simi ttimɣureɣ? Asirem am umrar, simi i t-jebdeɣ, simi i ttamneɣ ad yelhed udrar. Ha? Ha? Ṣaḥit. Ur yesɛi deg uzaɣar, deg udrar i tuga ara zaɣar. Ṣaḥit. Wagi yeqqar-as, mi kem-id-mmektaɣ. Mi kem-id-mmektaɣ, mi kem-id-mmektaɣ, ssendaḥeɣ tafsut issenṭqen tala isǧuǧǧgen ablaḍ. Mi kem-id-mmektaɣ, sekkreɣ s tatut awal-im d tammant, ul-iw d aseqqaḍ. Mi kem-id-mmektaɣ, ẓẓadeɣ-d tagut d ẓẓerb gar-aneɣ d tmuɣli n wiyaḍ. Mi kem-id-mmektaɣ, ǧǧiɣ tsetḥam. Ǧǧiɣ-d akk seg-s, neɣ? Voilà. Mi kem-id-mmektaɣ, asmekti d lebraq icɛel deg wallen, yeṭṭerḍeq deg wul. Mi kem-id-mmektaɣ, ul-iw iḥemmeq, nnefs deg-s yerẓem, nnefs d amehlul. Mi kem-id-mmektaɣ, ṣṣber-iw d arqaq, ẓriɣ ad yeḥnet, mazal ur yeggul. Mi kem-id-mmektaɣ, ad medleɣ allen, ttarguɣ udem-im ay yettemyeḥwaṣ. Mi kem-id-mmektaɣ, allen-iw imedlen ttagint ad ldint, ẓẓayit d rrṣaṣ. Mi kem-id-mmektaɣ, ul-iw yunagen, mi d-teḥḍer tukin, meskin yettuɣwas. Mi kem-id-mmektaɣ, Mi kem-id-mmektaɣ, ayen i yi-ifaten ibedd-d ɣef umnar deg-i yettraǧu. Mi kem-id-mmektaɣ, ayen i yi-izeglen, neǧreɣ-t am usɣar, ṣeggmeɣ-t am usaru. Mi kem-id-mmektaɣ, ayen i ɣ-iferqen, deg-s rriɣ-d ttar, serɣeɣ-t am usafu. Mi kem-id-mmektaɣ, mi kem-id-mmektaɣ, ul-iw ad yezrez, izeggu iseggasen amzun d aɣebbar. Mi kem-id-mmektaɣ, yettagad yanez i tutut beṭṭu i ccib n temɣer. Mi kem-id-mmektaɣ, ismenyaf ad yerreẓ wala ad yecnu i wawal n ṣṣber. Ad k-d-awiɣ xas kfa lweqt. Wagi yeqqar-as amek ara tiniḍ, d amecṭuḥ, bzaf ara t-id-kemmleɣ. Amek ara tiniḍ? Amek ara tiniḍ i tcumaɛt tfeǧǧeǧ ur keffu, i yiṭij ssiɣ ur tezzu, i wedfel ssiɣ deg unebdu, i tasa qdeḥ ur ceffu, i wallaɣ ḥlu ur tettu, i wul ḥemmel ur ttru? Amek ara tiniḍ i ufrux? Amek ara tiniḍ i ufrux ɣanzu igenwan, i teḍsa ɣanzu uglan, i zzit zder ɣef waman, i umedyaz ṭṭes uḍan, i tzizwit gmer asennan, i tayri ḍfer iberdan? Amek ara iniɣ? Amek ara iniɣ i wul-iw ad kem-yettu, d kemmini i t-yeččuren, i tiṭ-iw ṣber ur ttru, d kemmini i t-yesguǧlen, i tayri-w ad d-tesnulfu, ur tebɣi arfiq nniḍen? Amek ara iniɣ i wallaɣ ttu tizi n wayen akk i ɣ-icerken, i ṣṣura-w cerreg tiẓgi n usmekti ɣ-ittcerrigen, i ufus-iw akken ad yezwi afus n lexyal t-iwansen? Amek ara iniɣ? Tanemmirt.